Appíng Mising réngam kumríksudung, sirok video sopé. Appíng nolu aila dupé, aimang sin aiteka émna, runé píné kolok kumpalíkdung. Ngolu sim item ko, okai item ko bonaigel doyé, édé item dé okkon, kapidakji, édém bonaigel kap doreji, dopoine dogumai kinmang, édém nolu appíngé kala dutoka. Sé ngoluké porok appé sém, supak pasti po lokkai poi, lalen poi. Supak ngolu ala aja pillíkdung. Supak ngolu bread sém khuliyé. Bread sém khuliyé. Supak ngolu sém hampa lalíyé. Lalíyé hampa lalíyé. Lalíyé hampa. Patta patta aji gamla. Hampa lalíyé. Hampa lalíyé. Supak sém lalíyé kula. Kula sém. Oke, guys. Hampa lalíyé. Aro katil dutoka video sém skip mapé. Guys, ngoluké ready ka, supak dokanor kato. Supak ngolu sém dokal kai. Moja dopola, ngolu dokal kala. Ako dokal kangé, comment ko bibilang, sékam dokutang ngolu, okai lang. Ako aina maimang comment ko bibilang. Video sém kapo kamu like bilang, share bilang. Odokké please channel sém subscribe bilang. Sirok video dém sogolong maru.